Ассаламу Ӏалайкум. Салам маршалла ду. Тахана оханан беттан 30-гӀа де ду вайн. ТӀаккха юьрта хьалавеанчара бералла дӀаяхана йолу, бераллин мур баьхьна йолу хӀокху меттехьа чу воьссинера со. Вай Элстанжехь ду. Элстанжара, Элстанжа вай аьхка долчу, хӀокху аьхка чохьа чу воьссина ву со. Цхьа жиммал бӀаьрг тухуш, Ӏаламе. Бердашка, хӀокху хине иштта бӀаьрг тухуш аьлла, хьан чу воьссина. ТӀаккха Ӏаламехь хӀоьттина долу хьал, Ӏалам хӀоттам шуна ма-гарра бу, кхоьлина ю, кхоларш яьккхина. ТӀаккха ламанца дохк ю, дохк марха ю. Элстанжой лам дӀакъовлабелла бу. Хьаннаш бен гуш хӀума дац. Ломахь долу ло даш доладелла. ХӀара хи дерриге даьржина, Ӏаржделла охьадогӀуш ду. Иштта хьечаша а заздаьккхина. Шуна ма-гарра. Иштта хӀуманаш ду. Вайн догӀанаш даьхкина хи чӀогӀа дистина деана хиллачух тера дара. Хиш хьал ма девллера вайн. ТӀаккха ерриге хӀара дечки, хӀара чалх. ХӀара чалх ю хӀокху хе охьатакхайна. Иштта цхьа жиммал буьйлалур ду-кх вай. Ӏаламе бӀаьрг тухуш. Хин гӀовгӀане ла а дугӀуш. ТӀаккха бердашка бӀаьрг тухуш. Басошка бӀаьрг тухуш. Иштта кхийстехула. Цхьа жима охьа а дахана. ХӀума дийр ду. Бер ю. Бераш долчу хенахь бералле. Мур баьхна меттигаш ю хьуна. Бералла дӀаяхана. ХӀоранна а шен бералла, жималла дӀаяхана хан меттиг. Хьоме хета. ХӀара чоь майо доккха деана хилла кхара хи. Массанхьа охьатаьккхина дечигаш. Иштта шуна ма-гарра. ХӀара ерг чалх. ХӀара дечиган чалх ю кхунах чохь. Дукха доккха деана хила хеташ дера доккха. ХӀокху меттехь, хӀокху чухула шен некъ баьккхина. Охьадеана хилла хӀара хи. Иштта хьал ду кхузахь.